mene malor soifua o posina pese a mai te pa e o mata ia Iova lu vai mes pese va vena te fa ala mai wa les ke minga a makakako Bible Study e o walu ne ya so fe au manga luenga e a makakako Bible Study ai mo lo Malaysia e le ka ko pese va venga e ku le ia ku a makakako Bible Study e fa ala mai fo yo mata le ai a matanga o tato wa o ngone fa talo fa tia te o to le swa fa man malo Yesu ke riso e le nei fu vanga la fiafi e o mai le taimi le nei mo si le fia o le la va ka fa ka ia ko tato o le kwa ka u se ki mo ko si le fia o le ka u fa ia ku le sika ko masingi fo le nga o mai fa ka ko bloka la me be ia le la le a kwale le set up ping ka ko tato bloka la me o le masini fa tato bloka la me ia e fa ile tu o le o ma fa ina live atu tato bloka la me fiafi o le tau upgrade le tato wa foi tato masini o lo fa onga ia bale fa tino ina fo la onanga ile ma fa ona momoli na hatu le fe awa le tua i se awala ya fo ile ngata sta pena ile upu ia ta pena fo itu le tino ta pena masini ile audio ile visual ya me se fo inso tu langa o le ala ile ato le o mal termine o le ala va ta ma fa ye se ki fa ato lo wingo la utala ile ato o le fe nei o le ale ma fa ona tu ina hatu le tato kuspa il tato a Bible fu le masa ingo kon kwa ka kuiku le masa ni na fai me tato notes o te lo le ale ma fai no tu ina atu le fiafi le nei pero fa to le o mo na tu fa tasi ya fo i mer tato sino te lo le fiafi nei o le la e ka ngo e kusi la lo mau vo le wa o spoil fo yo ko ala fiafi nei o le la tango e fa mau la lo mau ia ma tulanga fo yo le ai il tato o onga fa talo fa to ya o to e tina ma ma to ona le tu mo la tu fa tua le ngata le lo si tato tu no lo ma futa mai so se ta fa lo langi fa talo fa to ai ya le ona nei a Kevin Luiver nei mo le lo fa mo le to lo fa anga ya o to ma fa talo fa to ile sua fa manu ma lo Yesu ke riso le tu Abraham le tu Isaako le tu Jakob le pa io Israelu o leo lo soifua pe e o mai ne so fa talo fa tu ya o to ia o lo fa peona fa nga solo pe tato wa onga e se tasio mata upu pito si ron ta wa ai ia lo tato proklame tato talo mo tu ina hatu tato proklame e meselo le tanga te lu mo le li fe so ani mai so tato vai ai meso tato le ato to ina ia fa ato to ina amen tato talo le tol mato tamale le tu la watu yo luma tamae la ngona le fa ta va yo luma au te fa tangisia le ngalu lo wanga pa ia ina ia mafai ona fe so ani mai lo nei tangata o tau mafai fa matala ina ma o ina la wa fio pa ia tama tatalo i la wa fio a wona i fai se malo si po se poto le tangata au te fa mo lo wanga pa ia se e fe so ani tatala mata o la fa na nei fiafi fa iloni me lilo lo malo ha o i ma fa tonu mai o nei fiafi ia mafai ona mato va ai le loto le lautele o lo wa lofa tama fe so ani mai o tama o mato tatala no nei fiafi a veo se upu ia pa u se ele lei ia pala ma ia fua ma Yesu melelei e vi ia ai la o fio fa manuina le suafo o Yesu ke riso ne fiafi le matua o onga fa fo i vi inga i la o fio on le suafo o Yesu ke riso o le mavala au tu ai nei amen haleluya ia pe o le tulanga le nana tato watunu ia ma tato o nei fiafi o lo tato tatanoa i le malusi anga o tato upu ia ma tato tatanoa mai lava i le amatanga pe no fai atu o le tele o taimi o tato i loa i le mana i le upu o le atua e sao e le mana o le upu o le atua ai a fai lava ta tie le upu o le atua e le sau me fai ai e le ai lava la se winga le upu o le atua wa ele fa pe ka kia le upo le tu i lungo ko se fe inga ke ala e mangui ai ele fa pe a e kango ke u le ku spa ia wa ko inga ma ko ngai e musu kango na fa ku spa ia a kango ku spa ia ko inga ma ko
o la ve fo wala pe por kuspa ia makua I musu e ka ngoi se si I wa erta to ma fo fauna fa mai e aure lo ke kuspa ia ave ke yo la ke ula kuspa ia la mangui ai lungo se fe mangui ai le manu ai oi o tu langa la na ale se tato me fe le upole tua ile foi la se winga o lona winga e ia ile tato va inga play le part fo le upole tua le ala na ala ina ona fai fu e tato o nga male amen so la fia finne o le tato te tala noa ile afo ino le me ile confessing God's word ia po le ale tauta ua leo le upo le atua po lo tauta uina la fiong pe ana to lo tatu ta no pe ile afoi ile mana o tatu upu ia pe no ta ua o lo o fa pe ona tatu ile mana le upo le atua la fia fine o le te fia tala no ile mana o ha tatu upu o tatu lava upu ai au ngā ona e tauta uina le upo le atua o le lara eva ai le taha ua le fia fili nei ono tātou umala o le whanau le atua o whanau na whanau mai I le atua mai le nganga o le atua amen le tano tuspa ia ai sa ia ise stasi o whaitau tuspa ia le haso le te nei no taha ua family atua le ale mawhainu tu ina atu le tātou tuspa ia I lungolo no wingo le la e fa longo mai la ve cha oi to no o tu le ve so le wa seki mai fu ka ko masingi ka ko me uma ono le wa update ka ko system so ole ele tu si le korini tolo no ta upo tolo tanga o fa ma o no tu I la lo ma o tala no I polo fo mai o u foi le au soe no o le mawhai ona tau tala atu ia te o tau wha a pei o e wha ale anganga ai pei tai e pei o e wha ale tino pei o tama mea ia ke riso o le tala noa polo ia korinito na sa tala noa polo na ta upu mua le tala noa e kale sia le korinito o lau wha mea lo whaina I mea lo wha uma a he o mai I wha mera tala polo wha mai le au soi no o le mawhai ona tau tala atu ia te o tau wha pei o e wha le anganga ai pei tai e pei o e wha le tino pei o tama mea ia ke riso I le wha perita nia I le Amplified Version says this however brethren I could not talk to you as to spiritual men but as to non-spiritual men of the flesh in whom the carnal nature predominates as to mere infants in the new life in Christ, unable to talk yet. O le winga leo tala puro le tala noa paulo I le ekalesia koinito ai foi mai ele I mawhai no tala noa ai ono o la lava ele I mawhai ona they are unable to talk ele I mawhai ona tau te tala o le ale winga o tala paulo ele I mawhai ona tau te tala o tangata nei o lai whaale tino o la lava e tau tala la tau I nā aturua ma mea whaale tino ele I mawhai ona tau te tala whaale anganga o le winga le nao le tala paulo fo mai ele I mawhai ona tau tala I whaale anganga ono o lai whaale tino e peo pepe mea ele I mawhai ona tau te tala Nei te tono Amplified Version le whaawinga ina ma le au mingo le atoanga o fai upulea I lona ta atianga la iei. E taha ua la le peo no on tātou ilo. O lai tala noa paulo I tangata o lai mawhaina tau te tala. O lai tala noa I kangaka māsangi a fo I lele. O lona whaafita auri le te tono le ekale si korinito e le I mawhai ona tau ta tala e tusa ma le fionga pa I ale atua pero ko inga kaukala fo I lele ue vai tangata fo I e hafo o lai tō anga e o I le lotu ai e se akala e kala ngoa ai ele tau tala ele whaapa I ka whaingoa ia wa whaalonga isi wha mai ele whaapa I inga le ngutu e tau tala e upuleanga e whaita tala o to inga tangata na o lai whaale tino e tau tala mea na ia e whaale tino o le mea la nana la ina fai mai le tala le tuspa ia pe le tala pe telu le na sau fai a Yesu e le tupu me ma tala Yesu o e satani sau yo tua wana o mea le tino e te manatu ai ele o ngatasi le tala pe telu na fai ma le fina ngalo le atua mea la le na a fai ele o ngatasi ma le fina ngalo le atua lo no ingo mea le tino lo no ingo le mea mai ti apolo mai le tala Yesu satani sau yo tua na o mea le tino me te manatu ai
O le winga fu lana nā tala polu, o lai mawhaina tau ta tala tangata. Ai o lai tau ta tala I mea o le tino, ia po lai ele o mwhaina tau tala whaaleanganga, o le o ngara nā tātou fiafine nei. O le confessing God's word, ia po o lo tau tino ina lea po le tau ta ua leo le upu o le atua. Amen. Wai e au ona tātou tau ta tala e tusa mana na fionga wai pio na whetala I tusa pa ia o ai lava e tau tala. O ise tau tala. Ia tau tala e tusa ma fionga le atua. Amen. Tono winga ona e tau tala e tusa mo mana fionga. O le si fai upu o te fia au maia o le tusa e peru ono na mata upu e wha. E peru e wha. Fai upu sumar wha. Fa mai le tala le e peru e wha, fai upo sfumar wha, e peru e wha, sfumar wha, o nala e wha maura lo wana, ule stato tu spairunga, fa mai. O le nei, ua ia I tātou le whaitau langa sili, ua fio atu I le langi o Yesu le alo le atua. Ia tātou tāu fi mauai I la tātou e tau tino atu. Amen. E se le tāu o le whai upu lea. Ono o Yesu, o ia o le whaitau langa sili I la tātou tau tinonga. Le whaaperetania, seeing that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our confession. For mai iau tātou tāu fi mau I la tātou tau tinonga po la tātou tau tino atu. O le upo le tātou tau tinonga e ao o Yesu la. O le wingo o le foi upu lea. O Yesu, o ia o le tātou foi tau langa sili. O ia na te au maia o polo misi o malava le atua, ma fola folanga le atua e whaatatau le tangata. O Yesu o ia o le whaitaulanga. O ia la, o ia na te au maia le upua le atua a ngana I le tangata. Po o ia le alu mamalu o le atua. Fo me leo tala tuspa ia e tāo fi mau I lau tau tinonga po a tātou tau tinonga. Tau tinonga upua le atua. Ono o Yesu le tātou whaitaulanga. O ia la, na te au mai o a lava ia folofolanga ia fo I polo misi le atua. O Yesu, o ia na te au mai le upule nai le tangata pe na te au mai ia le afoi. Ia le whaatau nuuina o lea. O le fionga le atua I le tangata sea. Ono o ia o le osi taulanga fo mai oa. He is the mediator. O ia tu I le va o le tangata ma le atua. O ia la, na te au maia le upu po o le tau I o le tātou tau tinonga, le upu o le tātou tau tinonga. O le mea nai ala ina whai mai le tala le tuspa ia, e tātou te tāo fi mau I upu o tātou tau tino atu. E tā ua la, lau tau tinonga. Mea fo ile nai ala ina e tau tino, ina Yesu e vea mali I mawhaola, ma e tu mau wai te tu mau I lau tau tinonga, o Yesu o iolo wali I mawhaola. Te ilole foi upure na, e tu tusa lava le tā ua o le foi upure na e whai mai, e te tā o fi mau I lana fionga, ma isi foi upu, Markus pa ia, tu tusa mare tā ua, o a fionga mare atua. Ele fa pe ko nga me fo le fa mai e ka wo fo upu le ai ka le ka wo fo upu le no e ta wo malava fionga pa ia le tua on o a fionga mai lo na nga o a fionga le tua sa fa pe ona ta o Yesu la o yo le ta to fa ta ulanga sili fo me le ta tu pa o le nei o ya ta to le fa ta ulanga sili ua fio atu I le langi o Yesu le alo le tua ia ta to ta o fi mawai I la ta to e ta utino atu. Amen. Hold fast to our confession. O ia la, o ia o le whaitaulanga sili o le tātou tau tinonga. He's the high priest of our confession. O ia na te au maia le tau tinonga inia a te tātou o sea, ono o ia o le mediator. O ia le ala ina le lei o e ma le atua. Whaafetai la I le atua o Yesu. Man, praise God for Jesus. Whaftai le tua ono Yesua. E te taula ona e iloa ma whaataua. Pepeola whiawhire nei. E mawhai ona o ila iloa I le tāu o le upo le tua matua fu le whionga pa ia le tua fu mai ua o sauni e whaatau nuu I la upu.
Amen. E sau le atua e whaatau nuula na upo le whiawhila nei. O le la tātou te o tala noa I le tā ua. O lou tau tino ina o le upo le atua. Amen. Te le nisi o tau tino ngā mānaia. Amen. A o le whiawhila nei, o le tau tino o le upo le atua ono le upo le nā. E sau le atua e whaatau nuu. Amen. A une e tu ua tātou a onga sei. Ma hea te le lava se vaenga tā ua o le tātou tatanoa ne whiawhi. Hallelujah. E te tono le tusi a Jeremia. O le mea lea lena tā ua ia te au tātou Bible Study. Ona a whai te fia I loa, manui o le atua, ma fola pe te fia I loa, fo se tau tinonga o le fiongo pa ia le atua. E a ona e halu e su e le loloto o le tusi pa ia. Su e mata upu. E te tau ona e whaataua ina le fionga le atua. Ina e lo po le ale le afoi. O hani mata upo tusi pa ia e whaatatau I lo tuanai. O hani polo misi e whaatatau I lo rumanai. O ani folanga le atua o iai. O le ase se va ai o le fionga pa ia le atua lea. Il tūlanga tau mai, ta mao ainga, o lau urunga lii, o lau whanau, o vaenga umalava nei, o la ua iai umalava folanga le atua. O lau uma ona whaata atia folanga le atua. A ua tātou iloa. E se le taha ua le vaenga, tātou otu se Jeremia. Amen. Wha mau lalo no leo le mwhaintu ina atu ilunga tātou mau rene ia fiafi. Hallelujah. E tono tu se Jeremia o lona taha upos fulma le lima. Whai upos fulma le ono. E se le taha ua o le fionga pa ia le atua. Whamai tala Jeremia. Na maua aua fionga ono o ai lea. Sa ia te aula wa fionga e whai ma mea e oli ai ma fia ai lo uloto. A wā ua taha ua hau I lo suafa. Yo vai le atua o au. Te iloa e whai tau tuspa ia I le whai upuna. E istangata a whai kaur whai upunga pi e whaare ingalesi ai. A ora whai upuna e se le matongo fie. A whai o oisa tali o le atua ma se a whawhine o le atua. E se lo fia e te whaalongo I la fionga pa ia le atua. E pei e maafuanga saule si lunga le kako Bible Study. O le ngā lala. O le fia whaalongo I la fionga le atua. Ko kere o fia whaalongo ia Kevin. O naito te fia whaalongo I le tusi pa ia. Naito te fia whaalongo pe whapei I totono le tusi pa ia. Na fionga pa ia le atua. That's why ngā la ina ti me lau. E li whapenga e ki inga mai. O so fi whangonongo e kiau. Nā lana e sau lunga tātou Bible Study. O lau fia I loa fionga pa ia le tua. O sua malia I ate o le fionga pa ia le tua. Whamaino le tala. A whai o nai te langona ina le langona na. E tutusa le lei o e mai. Ma Jeremia. Na maua wa fionga. Ono o ai lea. Sa ia te aula wa fionga e whai ma mea. E oli ai ma fia ai lo roto. A wā ua taha ua au I lo suafa. Yo vai, le atua o au. O le whawhine mana tali o le atua. A o nei la ina hafoi. Ina ia e whaalongo le upo le atua. O le oso I olo oli. Ke fia ke whaalongo longo sea. Te fia te whaalongo longo ia fionga le atua. Whamei oli ai le loto. Amen. E se la taha ua le upo le atua. Amen. Tala ta vita fai salamu mai o te fia ia ua fionga I lau a fionga fa pei o le afoi pa mai fa pei o le ua na maua I le vete tele pe fa pei o le oa la tano I le salamu se lau sfuru iva foi upue tasi ono lua na tano fai salamu foi mai o te fia I lau a fionga a wai foi mai e fa pei o le oa mai le vete, maua mai le vete tele. Ia o mole le vete, foi lele mo I lato tele, o iloa le vete, o mole le afo, I spoil of war, po o le, ia o le whaperetani, ia le ta ua le treasure, o mole o loa foi lele tau le taua, ia wa asola, e o akule si au kau foi lele whapeo Israelu, o kau male au amoni, po le alava le au tau, a malola Israelu, o a uma meo mai malato wala wa angi ka ngaka ia o mo meo o loa uma ia tangata ia e fa ingo le vete o mea lale na o le tauile na o mai uma matangata mea na o le mea lale na la iona e ta o loa lale na la fa merta la fa salamo fo mai o la upu e pe o maua le vete
pe o mo se vete tele ku so pe se mea fu le o game o vete ya so like mo meo kaua o mo meo o alio o aulo o povi o mahamoi o manu o fale o mea na mo me le vete vete o taua ma mele ne e o au na wa mo me tangata fa slave you back then it's immer tu spaia e fa mai le tala fa salamo fo mai fo mai o la wa fionga e pe ya o mo le vete tele ile va ai fa la langi o le vete ile va ai fa tangata le tua tato mo le fionga le tua po le upo le tua e oli o tato roto ma o le mea pito i silio na ta ua ya tato fita laila io Yesu ile tu sia mata io non ta upo e mata yo ono luas fu matasi na ta ue polo na ta ue Yesu fo mai awa o le mea ua iai fo mai awa o le mea ua iai lo outou oa e iai atoa fo i mo outou roto amen o le mea o lai iai lau oa e iai fo i lau roto lona wingala a fai o lau oa lai le lalo langi fa pe o lalo langi la iai lau oa o fo i la lalo langi iai lau roto wa lu tala no tu spaia o le or tangata o le atua po le or fai salamo le o au na le atua ma tangata ia na inspire le nganga pa ia o lo lato o lo i tonu le fiong pa ia le atua me na fo mai a mato mo le la fo la wa fionga fo mai mo la fionga man oli le o mato loto mato te ai e pe o le fianga le tangata nei o le fionga le atua o le alave pe fua i lunga o tātou amen o tau i lo tala angol tu spaia morsi la fia i la tau o le tala angol tu spaia sa fasi i no sa itangata na foi sa ave su nuola o no o tau mawhai e li liu le tu spaia ina ia mawhai o na wha peritania ma tau mawhai o ma le tu spaia ia tātou i le teimire nei wa tātou tau mama ina le fionga pa ia le atua pa hei sa itangata na feoti ai le tau mawhai e nā mai la fionga pa ia le tua i tala anga o le amatanga o le tala le. Amen. E tā ua i la fionga pa ia le tua i to tono saina. O lai i si vahengo saina. E le o mawhai e pasi mo me o lau pepa. Kasi le lau pepa fo i le lo tusia mata yo. E pe o le aulo o kangaka sainga. E tau mawhai e ona i le mawhai ono o tangata saina i lungo mo o website o i tātou e whai tau tusi pa ia. E le o mawhai o lai poloka uma website e tono saina. Ai ho o lai na mau e tangata ia singa fasi lau pepa or kuspa ia. Po singa fasi fai o mana fali liu. Man, e po le ara kau faonga e tangata nei sea. Le mana na o tangata nei le upu le ola. Le tāua wa fia mau e tangata ia le manu ia le tutono le tuspa ia. Amen. O le nau ta inga le na a mawala e tangata o le atua le upu o le atua pena te mo se faalinga. Man, Mele tala Yesu, o le mea iei loutou oa, e iei outou loto. A whai o naite loto i mea laulangi, e kasian mea, e kaure whiringia o no laulangi le iei louta mao a inga. O laile laulangi louta mao a inga, o le mea le nai ala ina pupuro loto i mea laulangi. A whai o naite loto i mea le atua. Po naite loto i le atua, e pupura lo loto i le fionga pa i le atua, e te fiaru le loto. Amen. So te tauro na whātou whātou ina le upo le atua, ono o le tātou, e au na tātou te umawina i tono tātou loto, ono o le loto, i tono le fionga pa i le atua, ma tua fwere mele tātou pa i o le loto, e tupuna mai e le amio. Mei pui o tō loto wa o kaua umama me kupu laulangi o whea sawai. E sau mai le loto. Amen. Ena tā uala ia Yesu i tutono le tuspa ia. Ole, excuse me, tono le Luka. Luka e ono fai upu e whālima wha mai. Ua au mai mea le lei le tangata mio le lei i mea le lei ua teu ilona loto. O le tangata mio le anga foi ua au mai e ia mea le anga i mea le anga ua teu ilona loto. Awa o le tele o mea i le loto e tau tala mai ai no na ngutu. Amen. O leo tātou ilo i o fia lava le mea i ilo loto. O mea na ilo ta mau ainga. O la fu e tala noa tus pa i ilo tātou loto. Wai mawhai ona o mea tātou te avio tātou loto. O mea na le la tātou tau tala mai ai tono whata oto fu me o le ola male oti. O lai le pule le lau lau whaifa. O mea tātou te aifo i fua. E se la le tāu o le mea le teu i o tātou loto. I le upu le tua. O le tama fai vali atu le oloa lea. Le oloa tāua lea. Tono tu se Isaia.
I sai o lona mata upu e lima. Amen. I sai o lona mata upu e lima foi upu sifuma tasi foi mai. E whapea foi la upu, I'll pick up from verse 10 foi mai. A wai pei ona tuto ifo le ua, male ki ona mai le langi, ai le toi fo i atu ai, ai pei tai e whaasusu ina ai le lau ele, ma fua mai ai, ma totongo mai ai, e tupu mai ai saito i le lulu saito, ma mea e ai i le ua ai, e whaapea fo i la upu, e alu atu ai lo umutu, e le fo i mai fua i a te hau, ai pei tai e whaia le mea o te loto i ai, e manuia fo i le mea o te awina atu i ai. Amen. O le whaamatua ina o le tātou mata upu le fiafi, nei tau tino le upu a le atua. Amen. Le la tātou hu o tua i le fo i le ano ma le vahenga pito i sili o na tāua. Ono o le upu a le atua, fo me le tāla le tuspa ia mai le tāla le atua, e le fo i fu atu na upu. E ma whai ona o tātou tau tala i le telo ni upu na whai mai ai tangata miliongea i tau, ma to tele na tātou tā nofi, quote ia mo meo tangata whai pisinisi, o kangaka miliongea, o kangaka popoko, o kangaka ilo lātou poto, fo ilele poto pole ata mai wha langi. E tele la o lātou filosofia, po lātou fo ilea o ina. Wa tele fo se poto wa tupu mai ai, ma ua mawhai fo ona lātou tau tatala mai ai, o to tele la nisi, wa wha apiona inspire ai lātou. Ini tau tinonga le leia nei tangata, e leo ni a fionga pa ia le atua. O le fionga pa ia le atua, fo mai tala le tuspa ia, fo mai ole lana upu, o ina awina. O le fa atu sai le ue e afo, i le ue e afo, e toto i fo. Ma ola i mo meo fatu. Fatu ina toto, ma fua mai fo mai la ia. E le fo i fua le upo le atua, ai manuia le me awina iai. O le tā uala nao le upo le atua, mai le tele o nisi upo e tātou te tautinoina. E sili atu na tā ua le upo le atua e le tātou tautinonga, ona e tā ua, e ao na tātou tautinoina wai familia atua, ua o sauni e wha tau nuu i la upu. E tutono le tusia Yosua no na mta upu e lua toru fai upu se fulma le wha. O fai tau atu fai upu le ina ua lama wha ahiu o le a wha peo na maliu i Yosua, la hoti Yosua. Wha la au lula i Yosua, o le tala le Yosua na whai tangata Israel wala, o le a maliu fa mai. Fai upu se fulma le wha. Yosua lusu toru fai upu e suma le wha mai. Wha auta mai foi, o au nei, o le a o walu i le aso nei i le ala o le lalo langi uma. O le ala o langi uma, o le winga o le natala, o lala oti. E le ima siso kako e ola i ala langi ngi e le oti. Mela ia o le a alu i le ala o lalo langi uma mai. A ua o tau i loa, ma o tau loto a toa, ma o tau wanganga a toa, e le i uvale se upu e tasi i upu le lei uma na fetalai mai ai e ovalo o tau atua, ia te o tau. Ua tau nuu uma ia te o tau. Ua lei uvale se upu e tasi. Amen. O le tala le a Yosua o le amaliu Yosua, ua toe wha manatu i Yosua ia Israelu, folanga le atua wha meritala Yosua, e le i uvale se upu e tasi i upu le lei uma na fetalai mai ai e ovalo o tau atua ia te o tau, ua tau nuu uma ia te o tau, ua lei uvale se upu e tasi, folanga uma la vale atua, sa wha apiona fola i tangata Israelu ina wo ese mai ai kupito, o le folanga uma le atua na wha atau nuu mai le atua na folanga. O le winga le nao tala na toi wha manatu e Yosua i tangata Israelu, o folanga uma la vale atua, o mena polo misi e le atua, fo mai, e le heima se mei uvale. Na whaatau nuu umai le atua, aisia, ono o le atua, o ia o le atua whaamaoni. O le atua na te whaatau nuu i ana upu. Meala le naela, ino o te whaatu e tā ua tele, le tātou a onga neia fiafi, ono le la tātou oe, va aia fionga pa ia le atua, ana polo misi mana folanga, e hao ngā mo i tātou. A whai e te, fia va aia le whaatau nuu ino folanga le atua, e peona e whaia on tangata.
e aona e filifili I le taimi le nei. E aona whailolo filifili ngā le fiafi le nei. E a foi. E te agree whaatasi pe te lua loto ngā tasi whaatasi mane atua pe te lua au ngā tasi whaatasi mane atua. Pe a whai te fia wa ai manu yo le atua wa o tala tuspa ia whai mai. O a fionga uma le atua na whai. Ma tua tona Yosua tangata nalu ese mai tutonu ai. Yosua maka le pore no ese mai tono o ai kopito sa o Israelu. O Yosua fo ila tangata na te ilol polo o misi le atua. O ia fo ila le uto e whai tala le whai mai. Le ai ma se polo o misi le ia. Ele I whaatau nuina. Whaatau nuina uma lave le atua ana folanga. Mai lave le aso mua mua. Te iho o le tau nunga. Na whaatau nuu uma e le atua. O le mea fo ila le na, I to tonu le tuspa ia. O lai ai folanga le atua mo, o ele te mai mua mai. Mo hau. O lau ai ana folanga. A whai o le tali o le atua. O te tali tonu, e whaatau nuu ina uma fo I le atua ana folanga, ia te hau. Amen. A o le ala ume e whai. Wa tātou I loa fo I mai tutonu le tuspa ia tātou awa o ngai ua uma. O Yosua, o le tangata lea na vaai uma I folanga lea tua ma whaamanuyanga lea tua, la ua maka lepo, e mafua mai, ono le la tautinonga, o le upu no la tautinoai, na mafua ina ho o ilea, I kanana. E whaapena fo ila oe, a whaite fia vaai uma I manuio lea tua, ma le whaatau nuuina uma o folanga lea tua, a e fia pei o Yosua le ona le tala lea. Fo mai ua, fo mai ele I uvale folanga lea tua na ia whaatau nuuina uma na fofuanga. A whaite mana o te vaai uma I fuafuanga, ma polo o misia lea tua e whaatau nui lo wolanga. Tātou whaalongo le tangata na fo. Tātou whaalongo le tangata lana ia whaia. Ohai, Yosua. O Yosua tangata na whaia le mea na, sa ele ngata na tali tonu le folanga lea tua, aina tautino fo. O le mea nana la ina ho o to tonu ofia, tonu kanana, o le upo la tautinonga, o le to atele o tangata sa lato au na ile tua, a o le upo lato tafo, tautinonga le na fai ile tua, e sili aku ni mako feoki le vau. Foi mai lo tala le tua, o te fai e tu sama o to upo according to your words. Le alana fa tau nu o ile tua. Amen. O Yosua la au na le tua. Leo au mai le si fautuanga mai le nganga o le tua. Ma tau mai ate I tātou. Foi mai a ele I ai masea polo misi le tua ele I whaatau nu ina. Whaatau nu mai le tua ana polo misi ma ana fuafuanga foi mai ele I uvale ana whetainga. Lea la ua fautua mai ate I tātou. E tātou te whaia foi. Tātou whaata I taila ia Yosua lea. Ele ngata I le talitonu. Ai tautino fo le upo le atua. E ile si vaenga e aona ufi ta ua nefiafi. Ona, ese le ta ua o le mea le o lea. O le lua sa vali wai. E wai kia fo ngi whaile. E mwhai fo ngai fo I whai wha le kingo le whaingo le mea lea. Ya, e mwhai fo ngai kango whai wha le kingo wha flash le whaingo le kama lea. Kusa e pei o lai ki ka whai o whai le la fo. E ka ukingo nga. Ai kusa e le o iai sona winga fo le pei o lai. E pei ka u flash le whaingo lea fo. O le afo, pe e whaale tino vo ile lea. Pe a whai te whai le tūlanga vo ile leo lo walua ka ukingo mai. Mai Kevin whai le mea le. No, e le mea ta o le faith. E alana e whai ono wa e tali tonu iai. Fumele tala tuspa ia ile amosa e tolu. O la ile fesili e whaapea fo mai. E teo hai whaatasi e ase to alua pe a le rotonga tasi I la ua. O le fesili. Fo mai, pe ma whai ona feo hai ni tangata si to alua pe ale lo tonga tasi la ua o e lo tadi o le tadi ele ai yes ele mafai ona foi ele mafai ona e tofo ile le o le tua mona manuia pe a fai e te lua le o ngatasi ma le tua a fai e ese lau tautala ese le finangalo le tua ele mawhai ona e tofo I manui o le atua. Alai ese le mea lai te tautala iai. A wheo lai te tautala le to I lalo, le wha maangalo, tautala I le malaia, ma le oti. Au alai ke expectinga lea. Le manui o le atua. Yes. Ele mawhai ona e manao I le fuo I. Aia. Ai ese le mea tuto. Te no le upar tuspa, I alai tuto no le tusia.
Galatia, e ana whai mai, God is not mocked. Whai mai o lea tua, e le ulangia lea tua, o le me te toto, e te sele sele ina. That is a promise. O le polo misi le mea le na. So o se tangata lava, po le te mai mua mai o se toia ina, ta maa, po le, o tātou umalava, e iai la tātou sele selenga. There is a harvest. Yes. O lai e tātou sele selenga. O le polo misi e mauti noa e tau nu. You know, some of us, o lau tau nu le taimine nei. O oe e iai lau sele selenga. E tau nu lava la le upu fumaila ia. E le e ulangia le atua. E le ulangia le atua fumai. O le a lava le mea te lulu. E te sele sele. O so o tātou umalava la. O tātou o tangata lulu. O upu nai te tau tala iai. O nai te lulu. O nai te lulu. A fai foi la le a lava le tūlanga o nai ai au upu. E te toi sele sele. E iei le tātou sele selenga. E mauti noa, mautua i mauti noa. E iei le tātou sele selenga asea. O le polo misi la i tutono le tuspa ia foi mai. O le atua e le ulangia. O le a lava le me te lulu e te sele sele. Lulu i le tino, sele sele i le oti. Lulu i le anganga, ola e whaavavau. E fumaila, i le ulangia le atua. O fea lava le me te lulu ina e te sele sele. A e lulu lai upu wha le tino, ma le ola wha le tino, tau tala i le tino, la e tala no ai paulo tono lea. Kore nito e tolu fai upu, la e tala no ai paulo ina, i mole le mawhaina tau te tala, o la e lava kau kala wha le tino tangata nei. O le mea na la e tala no ai paulo, a whai lava o le to inga, o langa na tatu te tau tala i mea o le tino. O le ale polo misi al tuspa i mai le folanga al tuspa ia, i le ulangia le atua, o le a lava le me te lulu, e te sele sele. Lulu lai, upu i le tino, mele, sele fo i le oti. Sele no lai tano tuspa ia, o tātou umalava la, tātou, e ele tātou sele selenga. Mauti noa lava le mena, e ele lau sele selenga. Po le a pele leanga, e te sele sele. Lulu le leanga, sele le leanga. Lulu le oti, sele le oti. O le fatu lava e te tutou, o le mea le na e te toi sele au te mana o lava e whaataua. Lau lulu, ia po lau lulu ina leo le fiong pa ia le atua, ona o le vaenga pito i sili leo na tāua. O te mana o pito i sili ona e whaataua ina le fiafi nei, ona e afo, ia e loa, e le mawhaiona sa vari whaatasi sto lua, e te taula. Ona au mai whaatasi ia, tu loua le upo la ufa nga ina. E te tau ona e tango au mai whaatasi ia agree, au mai whaatasi lau tau tinonga, po le upo lau ngutu. Ia o nga tasi ma le upo le atua. Tu sa, pe no fai atu, ele ma fai ono lua sa vali ma le atua ma tau tala whaatasi, ai ese le me ele upo le atua, ese le upo e tau tala ai, oi wa matala tuspa ia, o tātou ere tātou selselenga, ele ulangia le atua, te ruru te selsele. Amen. Ora ma le oti pura lau faiva. Ora tele yo whaavai o tātou upu tātou tanoai. I le mea le loto ma le tāua. A o le whiawhire nei. Te mana o ia te oie eiloa. Le upu le atua. I to tono le whata oto e tolu. Foi upu mua ma le tolu. Le tano ai le. Mana yo le mea le tano ai le tusina. Tusina whata oto e tolu. O le foi upu e mua. Ma le foi upu e tolu. O le foi mai foi upu mua. Lo watali ie. Awana i ngalo ia te oe la utula fono. A ia tausia upoloa inga i lou loto. Okay? Fumeretala tuspa ia. Awana i ngalo tula fono. Ai tausi i lou loto. Fumeretala fa upo tolu. Awana i te ama oe le alofa ma le whaamaoni. Ia asoa ai i loua. Ia e tusi ai le papa o lou loto. Ia e tusi i le papa o lou loto. Okay? E ese le tāua, e mafuna interesting ia te aluma tā upulea, foma ia tusi le papolo loto, ona whamele tāla tā vita salamo afo, salamo e whārima fo mo fomai, ua puna mai lo loto i upulelei, o te tau tala atu i mea ua o whaia i le tupu, o lo lau whaiva, o le peni lea, o le tusi upu 5 vave. O lai fai mai le tala tuspa ia le whata oto, ia e tusi le papa o lou loto, e fai mai le tala tā vita, o lou lau whaiva, o le peni. O le peni lea, i le 5 o le tusi tala.
O la la no winga, o lau faiva, na te tūsia mea I lo loto. O se rera ken, o lau faiva, e na te tūsia upu I lo loto. Ma tua fwere matal tu spa ia, tātou te ai I upo tātou lau faiva. Amen. Weva aya kusesi wa kango kongolo loko kusi ko kongula fongole ko longa lima. No. Right? Weva aya kosi so kango kusi ku mere kongolo ku vangelo loko ri. Ku fongolo loko. So kango si ku fongolo loko so kango ku ile kusi fo kongolo loko le. No. Ile jisi wala ku kango kongolo loko ai kusi kula fongole tua. Right? Ai fo mele tala ta vita fo mai o lo lau faiva o le peni lea. O le tusi lima vave. Po le, tusi upu lima vave. Dusala, o le upu ale atua. Po le o lo tala I le upu ale atua. O le we e tusia ai lea. We e tusia la fionga pa ia ale atua I lo roto. Amen. For minor tala tu spa ia, the abundance of the heart, the mouth speak. O le me tumu ai le loto, e tau tala ai le ngutu. O la lai tuton, o la lai ke kau mawhai e sui le me te tautalai, ai mafua mai, o ne le o suia lea, e te le o tautalai le upua lea tua. Whaafewhiona e tango e te ule upua lea tua e tono o lau loto, o la lai whameritala tuspa ia o lau loto, o le papa. Your heart. Whamai o le papa. I tutonu I, ai whameritala tuspa ia o le lau whaiva, o le penny. Amen. O lau whaiva la, e tu sia le tu la fono le atua I te tonu o loto, e te tau tala I le fionga pa ia le atua, e te alu I te tau tala I la na fionga, o si me ore ke kaukala, e te tau tala ma tau uina le fionga pa ia le atua. So, e ese le ta ua afu, o fionga ia pa ia afu, ale atua, o lo tamo fa ia eiloa, le ta ua o le iai o le upu le atua I lo loto. O le ka ua I le iai o le upu le atua I lo loto. Ese le ta ua. O le aulo po o le mea pito. Siri leo na ta ua fa mai e tupu ele oli. Fa mai le tala Yeremia mai nga o mawala o fionga o aia. Seva aile. Mea tupu ailo oli. Hao ona ina e maua se revelation mara fionga pa ia le atua. Man. Ke whaalongo tungas le oli e tupu mai lo loto. Amen. Te lo le tau tinonga I lo ngutu e te whaato I lalo I fo I le fili. Right? Te lo le si mea ngai le mwhainga alu ke kau le fili alai. Aua na e alu ke kau le fili alai ke a. E se ole. O a o lange mahasani no pi o upu fu I e whaonga fu I ngangana yasu whaiso. O tomo whaila vai e whaonga I tato awa onga. Ine ia malama se mata upu ha. Afo aua te alu ke rua kau male afo male fili ala ma pungi no ngutu se tulo e alu ke rua kau male fili ala afo te tau tala I le fionga pa ia le tua ta faila u tau tinonga le fa tala tu spa ia o Yesu o ia lea o lea fai tau langa sili o la tatu tau tinonga o ia lea na te au maia lea le fa tau nuinga he's the high priest of our confession for mena tala tu spa ia hold fast to our confession. I whama I o tātoua, tā ofi mau I le upu o la tātou tau tino atu. Le upu le ale atua le tātou tau tino, whama tātou pa ia, tā ofi mau iai, awang I suia. Pele lei pele anga, awang suia lau kau ki ngonga, tā ofi mau sea, e wha maoni le atua, o ia o le na fola mai, ina ua fola le atua ia apera amo, masera o le afa nau malitama, na fola le atua whako a fiksu lima kausanga o apera amo, alua luava e kua I sko ingo siro maku o sela, o lau wha so le fua inga savali le vats furu kausanga o apera amo, se yo o la vanga iwas furu, vai e kua le siro maku o sela, sorry, o le mea le inga, nga polo misi mai le atua o lau expire sko ingo apera amo, a or gaming e, ua makua I triple expire. Ko se savali I sko ingo apura amo vai sela o makua expire sko ingo apura amo ki kiro me fu apura amo ya sela o le makua expire e fa mai le tala tu spa ia ile lo mtu sera fa mai lo mtu sa rai fa mai o sa rai o lona fa tua na ia mau ai le malosi e fa na wai a wana ia tali tonu e fa amaoni le na fola mai. Amen.
se le mana I olea. Ole fatu tu fine lo Sarai. Na mafua ona maua Sarai ia le malosi. Ele ngata ina tali tonu Sarai ile fola. Aina tali tonu fo ile na fola. Amen. Na tali tonu au fayaku ia fo. A fai ki o fayaku ia o to vo ile ia. Okay, o ko umai fa ngolongo mai. A mai ko bank account. Ka ao, ka sena ku ko ka yafe ka la. Fa ka inga ki o fa pia. Tole Kevin. Fa pia la wa o fola ina le mele na. Right? Ai o ka ao. Ko figu e fa ka ri se yafe ka la ele lua. Ko fa mai loa o le pepelo la kama. To yo ono ele si yaso pe wo vai yaso le. O ko fa yaku. Ya, ko mai ko bank account le la sena tu la fe ka la. Te lol me kupu ya ke uko, ko kire ko fie sendinga mai sea, wo tau iloa, o te le fa maoni. Mai, mo ko iloa mai le fa maoni la ka mo Kevin yanga upu. Amen. A ole atua, fo me le tala sa rai, me tala tu spa ya wo ya mawale malos, ton tu se e persumatas. A wana ia tali tonu e fa maoni le tangata le na tautala, le na faia le tala. Amen. A faia te tali tonu e wha mahoni le atua na faia na upu le na whameritala Iesua e le I uvale ana whetala inga. Le aima se mea na whetala I le atua le I whatanu ina na whatanu ina umalawe le atua. A faia te tali tonu I le fionga pa ia le atua e wha mahoni e fionga pa ia le atua. Le ala le mea te le toto ina aila e ala I lo tino ina. Te ilore tala ta vita fai tau Samuel mo Samuel sumar fitu fai upo fa lua na il fa valu na e lako ka malo ka vika. Amen. Hallelujah. Ta to wo fai tau tala mo Samuel beno fai atu e alu le fili au e ke alu e te le tau tala le mangi e yo pinginga ka vika I oi fo. Ele ngata ina na fa to ilalo ile nganga. Amen. Tau na fa to ilalo ile upu. Amen. Tola upa tuspa ia fo mai o tātou manu malo I le toto le tamai mā moe ma le upu o la tātou tau tinonga. The word of our confession. Amen. Tu se lua me te manu malo ai ke pinginga le ki Apollo I lea. Manu malo I le toto le tamai mā moe ma le upu o la tau tinonga. Confession. E o whaatasi. Amen. Lo whaatotua ma le upu e ke kaukala iai. Amen. Ka ko wola mo Samuel o lona mta upu sfumul fitu o lona foi upu e whālua. On ele o lunga tattoo screen, guys. But man, I'll fix that in our next Bible study. But lela utanga fai tau atu tala le ya ta vita. Le tau le ta vita mai foi. Makori ata. Amen. Lela fai tau fo mai. Ua va ai mai le Filistia. Wana ilo atu ya ta vita. Ona ino ai le ya teia. Awa o le tamaititi o ia. Ua ena mumuna na laulu. Ua mana ia fo i ona mata. Ua fai mai le Filistia ya ta vita. O te se uli e hau, ina ua e sau ya te hau mato. Ona fetu leo le Filistia ya ta vita yona atua. Ua fai mai fo i le Filistia ya ta vita, sau ia o ya te hau, o te fawai atu ya te hau lau tino I manu felelei, ma manu tata. Ona tali atu ai leo ta vita, I le Filistia, mana ia woi, pisi, mai o whaua. Sorry guys, ngai lo pisi aku tos a Holy Spirit. E lo pisi aku o whaua ngā, kulau lava. Don, ona tali atu ai leo ta vita ya ile Filistia wa esau ya te hau male pelu male tau leo o te alu watu ya te oi le suwafo Yehova o au o le atua o le itu tau o Israelu ua e fai iai e se le mana I o le fai mai o ki Apollo ya oi a lafo I le upo lau kingonga se va ai le counter inga le tangata le o ta vita lea. Le counter inga e ta vita ole afoi. Ole fai mai la langi. Fai mai la langi ya ai pingi ku fo tangata ole atua ile ile upu. Foi mai Foi mai o te alu watu ya te oilea ile swafa. Tato fai tau fai upa whaono mai. O le aso nei, e tuina mai ai, oe e Iova I lo lima, o te fasia te oe ma ave ese lo ulu. O te foa ia tu fo I le tinoti o aua Filistia I le nei aso I manu felelei, ma manu fe ai I tata, e ilo ai le lalulangi uma, o ia I le atua ia Israelu.
I want you to see something really interesting here. O tō whaalongo tau tironga tāwita. Whametanga tāwita. Ole aso nei li ka male o koriaka. Hei, story art. Tiro mai li story art. Ole aso le nei. O te tipi ai no ulu. Ia o anga me alu malmaka, ai whamai kipi le ulu. Wherever ai ei. Mrimo le tau tala le tangata manumalo. Le tau tala le tangata na te iloa le atua. Amen. O le tau tala le tangata o lai manumalo. Whamai ole aso. O te tango i te pilo ulu. A lai whai ai. Lai whai kuriata. Ai le eisa na peru. Ona fo o le peru lai whai loa i marifiri. Amen. Tato wola i whamai lai. E iloa foi. E lo foi, ele nei fa potonga uma, ele fa ola ina tangata Iova i se pelu ma se tau, a wa olo ia Iova le taua, na te tuuina mai outou yo mātou lima. Amen. It's all about God. Amen. It's not about David. But I really want to see ila fo ile me tupu. For mai la ia. Ua tu la ile felicitia, ua aluane, ma faalata lata e faafita ia tavita. Ona whaata alise leo tāwita wa momoe atu i le tūtaua e whaafeta iai i le felicitia. Ua tango ifo leo tāwita i le ato, ua a vae aise maa, masa sau e ia le maata, ua la vea le felicitia i lona mua uru. Whaalongo lesi mele sofo mai, ua ngoto le maa i lona mua uru, ona pa ufa o ai lea o ia i le ele. Ile to a tele le au su le tuspa ia. O le tasi leo fosi foi upuna matua i o foi tangata su le tuspa ia. Alu watu wale maanga fai e ka vika ngoto i tonu le moau. Sa o le kala lisko inga foi lele a. Fa mai alu waku wale maa ka vika kau wale moau luo. Koriaka. Ala engo fo mai lonko o lua e au kafa foi lele. Wala au koe lonko o lua. Baby. O mua ulu le, o le muri ulu meanga. A whamari kala whai la unga mai. La kua le maa kau kua le muri ulu o aifoi. O koriaka. Ko wa aila ia veke maali e mai. Veke maali e mai ai luma. O na uto mo me ruingo le tala. O le mea ofu e tangata. Alu, ile masau o tau mawhai e fua le alu o le maata. Ma le ko ai ngā masau ngā alu o le maaka. O le alu o le purufanga le alu le ngā alu o le maaka. Nenga whai ka hawika. E iai le tali tonungo le au su al tuspa ia. E supernatural le alu le maa. Ona e le natural pe nomo i la fo. So se singa ke whaia le maa ka. Le masau o le mea lea. E pe le natural le mea lea o lea. O le mawhai ona foi. Ona latu maa. Fo meritala tuspa ia ua. Te whaita fo mai. Ua ngoto le maa ilona mua ulu. Ona pa ufa o ai lea o ia ele whaalongo lisi mele so mai. Ua maalota vita le filistia i le mata ma le maa. Ua na fasi le filistia ua oti ai. Ai le ai se pelu i le lima o ta vita. Mantua au tau le na whai le folanga ta vita. O le aso nei o te tuuina atu ai lo ulu i le ti apolo. O i le afo. O te tipi ai lo ulu. O le folanga na ta vita. Te i lor fasinga fasi fo mai wooti, ai le isanga pelu, ele ingaka inga. Ele i whapena latu lo ta vita, o la ua oki le fili uka ki lalo, o nga lava la ia, le alimena so, fo mai la ia. Ona mamoe tu ai leo ta vita, ua tu i lungo le fili sitia, ua tango i lana pelu, ua toa e na ilona whamoenga, ua na whaoti ai a te ia, ma vavae ai lona uru. Ua va ai fili sitia, ua oti la lato toa, ona so la ai leo i lato. Kei loa a o longa e koe kango e koe fasi le fili. Auange e kua i sava no o le a lau fola o le mea pito sirin ta ua le te watu i. Ia e tau tino ina le upua le atua, ma ia e faa tau nu uina. Aua e tau tala i le manu malo, auane i peika kouor ko inga fasi fili nga, o le fasi fo i lele, ai le umana fasi ua o le mea le na, le sa tupu ya saulo. O tau maua le mea na tupu ya saulo. Na tuli ele atua e alu e fasi uma amaleka, o le tupu o maa moe o manu umalava. Na tuli ele atua e le fasioti umalava. Ai alu watu sauro fasioti au mai povi, aia, sefe mai povi ko sefe mai markupu. Ele i umana fasioti amaleka, o tau lore mena tupu ya saulo. Le amaleka, o tau lore teimi lena oti e ia saulo.
o tau loa tangata le sa tu ala o ti saulo le fai tau tala tono a mo Samuelu le na alu tau tala ya ta vita o le tangata le na tu mata ya saulo ai oti o io le Amaleka nga koe maka le Amaleka ya saulo ai oti Aisea, ona na tele I fai le mena fai atua ile atua. Ele fasioki ala uma aya ile film fasioki Amaleka. E koe maka Amaleka ya oe e oti. Ya, aisea, ola tano atu spaya. Ya ea, tautala le manu malo ma fa atau mu. Amen. Fai umari. Fai uma. E sera le mena on tau, o tu sile tono salamo. Fa martala tu spaya. Salamo le salauma le tolu fai upue e lua se funu. Fai mai, fa manua tu ia ya Yehova o to wana angelu o e mana rosi tele, o e fai ala na fionga o lo o fa alongo ilo na si fofonga. Te iloa a o ina e tautala la fionga pa ia le atua, fa mertala tu pa ia, o angelu, o la tou o e malo rosi. O la tou ia la tou te fai ala na fionga. O le mea fore na I le tali tonunga o mala su al tuspa ia. O le alu le maale nga alu lenga fai ka vika. E le pea sa momori sea. Pea nga fanga me le sfulua mili le alu lea. O le maa. E supernatural alu le maa. Wei loa le la foi. E ngā lulue uma angelu. E ngā lulue angelu le atua. Pau ale mea ngā lue ona le atua ono lea. O le upu le atua. A o lai na tātou tau tino ina le upu le atua. Ona fatu a mafaila ia angelu na fatau nu. Asea, mai tala atu spa I o la tou. O angelu, o la tou they are ministering spirits. Ia po angang o la tou o au auna. O la au auna mai le angelu le tangata. Ia I tonu tu spa ia na fu mai tala tu spa I o tātou e wha masino e tātou angelu. Amen. Lena fai tala polo o le telefo o taimi o lea fo e feo ai angelu la langi. Some people look at me like I kala feo ai angelu la langi. Yes, ale fa matala tu spa ia fa mai e le taimi tato te tala noa I tangata excuse me, without knowing we are entertaining angels. O lai tātou te tātou te leo iloa. O lai tātou te whaafia angelu, po lai tātou te entertaining angelu. We have no idea ke lo kaimi po isi ngaka ke rua whewa I le awala. Ai te rei rose angelu, they walk like humans. Some look at me like, Kevin, ke rei kari ko ngā mea. Yes, it's true. Up until now. Yeah. Up until now, la veta no le fiu pa ele tu. Lot of testimony tangata fa iloa ele tu, mino angelu la fiu e pin tangata. Amen. Mea ngai ke foi. La ta no tu pa ia fo mai ya tatu I tatu mata ala wa tatu te le lo po la tatu fa fi angelu we entertain angels. Amen. So o angelu la e fatua operator kama ia tatou umala ve tatou tau fa le nganga o le kele yo me o fianga I tatou ai o lai fa karinga I angelu o lai fa karinga I angelu le taimi tatou te tau tino ai le upu ale atua se I mafai no mai fa tau nu ina ua tau tino ta vita le upu ale atua mafai angelu ona fa tino ina matu fa le tano dus pa ia o angelu tau o lai o mai angelu tau le taua. Man, spiritual warfare o le tele yo vaenga tono dus pa ia o lai tano spiritual warfare. Angels involved. Amen. O tau mana tua fo de tala fo de le ya fo. De tala ya Mose. Le no fo tala dus pa ia o se si ilimo Mose o ma lo le taua. Amen. A tu lalo limo Mose. O fa ia inga le taua. It's a sign. A fai tātou te a fai tātou te tauina le taua I le nganga. E manuia fo I la lalo le tino. E manu malo fo tātou le tino. A ka ko le kauinga le kaua fa le nganga. Ka ko ke fai inga fo le tino. A tātou manu malo la I le nganga. Ka ko ke mang malo fo le tino. Pe fo la ta vita ina walaku ka vika o la eva ai mai ia fo. Va ai me koria ka la eva ai mai ila usi la usi la elu la la me fo mai. O ai le sa usi si au ko ma ke kau. Vala au me fo le ko malo koria. Ai laku ringi ka mai kiki laku ngi ka mai kiki o fo. O ka vika ko va ai ka vika. Pe ia long au le o Kevin. Yeah, I made that up.
ko wa inga kamlo ka vika. E se au leus kama pei or kama ngoi ha Kevin. Au le mea rau ina ua latu o le va aia tā vita. E le I va ai tā vita o I o le tamaititi. Aina va ai tā vita I le atua. Let me tell you something about le poko ka vika o I la fo. I le ti Apollo mali. I taimi o malava e te whaitau e le tuspa ia I le malanga Israel. Pea va ai le whaitau le pea tanga whaitau tuspa ia. O taimi o malava matala al tuspa ia. Nga le waku lava o Israelu kaure kaua mahalo. O aku Israelu kaure kaua. O aku Israelu kaure kaua. O aku Israelu kaure. Nga le ngola kua kaure kaua. O le whaafita hauri le o tupu I. O le o atu e tau le taua. Ai ua sau le felicitia. Ua sau ma le tūla fono le taua. Come with conditions. Right? Ai tō wa ai taua. O mea uma e lakua kaure kaua. O aku Israelu e le I kilo. E le I alau dinga I Israelu mua le ti Apollo e tautala. Po le lato le fili ia po lato o le taimianga lo kwa pingi lo lo kwa pingi no ke lo o le mena e tupu pa e kanga ku leva ngo e kaukala ki Apollo e ku or ku le leva ngo e kaukala mer ki Apollo o le mena nga le ngo ila lo ka ko se because we allowed manato ti Apollo ma melene o ina lo la velo ma me corrupt tato la for tavita nga la kwa ka vika la au mai wo la tu tavita au mai lo ti Apollo conditions foi mai sa se ma ke kau au malo au nga au kau a malo ya ko sui au nga ma kau amen o le wa la tu la le o le mea mua e fe tangata o le mata o le vai o so ile fefe ale manga ia o kamalo ka vika o kamane nga kolengi mai ele tu ile ile va fo mai ngo o facile u losa ngo o facile le onga ngo la via ia mane manga ia qualification ala kamano ka vika ele se kanga u se pelu pe nga alu kolengi kon se au kau no nga kolengi ele tua mena fo metala fa salamo metala ta vita yo vai o te fia ya te oi wa o ino u lima ile taua o le atua ka kolengi ya ka vika e kau. Amen. Kolengi ele atua. Kei loa ao nga kolengi o ele atua. Ao o nga kango le atua e kolengi oi. Kolengi lau kau kala. Kolengi le upo elea. Lau kau kingonga. Kau kingo le upo le atua. Peno o fai atu fo meritala le tasi o polo misi o te e afoi. Leta no tuspa ia awane ingalo ia te oi. Foi mai o le atua ele ulangia. O le a lava le me e te tutoina. E te luluina. E te toi sele ina. O tātou umalava. E iaila tātou selenga. There is a harvest. E haola na sa ole me te tango ea. E te tango e lulu. O risi foi mea. Wo oiloa. E mafua mai foi. O na tātou te le oiloa. Po o hapolo misia le atua o tātou. O lesi. E wha longo I fo le I afu. I maka upu mai. Yes Lord. Yes Lord. Faku. Kau kingo le upo le atua. Yes Lord. A kupu mai whawhika uri lo langa. Nga kere I lopo le hapolo misi. E kupu mai lofo mai. Le afu le merenga la ngai Kevin mai aso le kengi. Le afu le me fa kaule. Ngofo ya le si ioi. Mafo. Esa, ele o anu so po apolo misele tu. Po o ya. Ia fiong pa ia le tu wa le mele na ya la yonga. Onga isi ke lenga sauki Apollo ya. E fa ko ilalo tato. Ona tato le lo le upo le tu mele tato spa ia ua fano tangata. Ono le ayo se malama. Amen. Let's try. Me kako ke le practice ile upo le to ne fiafi. Amen. O tango mangi so confession ia la batu. Ino upo tu spa ia fo ile. Ola to tonu. Ola tam fai mo e batu mo ia nisi ne o afu o mo kango copy le tato confession ia. O kango paste ku lungo le tato. For you, te tango fo e fine. Ole afo, knowing who I am in Christ. Ia e lo mua. Ai tele I tau tino ina. O ai o ia ke riso wale ke lo kaimi. E kako ke kaukingo. Ai kako ke lopo ai tato. Right? E te lo I lopo le ala wa ia tatau. E te le o I lo ne me te anga va ai. O le mea le na ala. Yo na afia tato. O nga we don't know who we are. Tato te le lopo ai tato. Ai opolo misia. Ma folanga ia le tua. Po o mea ia tātou te tau tinoina. Le wha meritala tu spa ia. Ia tātou hu mawai. Hold fast to our confession. Ia tātou tā ofi mau ia tātou tau tinonga. Man, excuse me guys. Fem bisi o whauangi.
Ova kere lo ngau nge fi so ka ko confession son. Anyways, knowing who I am in Christ, le fun vanga, ole la fun, le tato we e fion pa ia le tua, tango e fa mau la lo ia fion ia le tua. La tu tono Colosse, Colossians 2:10, la fun my I am complete in him who is the head of all principality and power. Le tano just pa for my ua o ato atoa on oia. Let's speak that by faith. Ua o ato atoa ono Yesu. Sometimes if a melti Apollo le ai, alenga epipelo ngale la kayao. Yes, sa epipelo. That is the fact. The truth is, ile upo le atua, ua e ato atoa, ona ele ono au mea sa fai, ai ono ye oi, okay, riso. That is the truth. You look at me like, really? Yes. Some of you look at me, Kevin, that's too good to be true. Yes, it's too good to be true. That's why alaina on fainoina le upo le atua e afo le lofo le atua ma tu ale ma faina famtala ina sia because it's too good to be true lo langi le nei. So the truth is ua o ato atoa ono oia. Amen. Watato ato atoa ono ia. You know, watato lo fo tono Efeso lo fo upo lima. Watato lo ai. Watato wola fatasi makeriso. Confess le for upuna I am alive with Christ. Utato ola fatasi makeriso. Amen. Utato wola fatasi makeriso. O tono Roma valu lua I am free from the law of sin and death. Utato sa oloto maila tula fono le sala maleoti. Some of you look at me like, really? Yes. Utato sa oloto. E ui lavo na tātou te whea ngai mai tātou I aso uma. But that doesn't mean o lau tātou sa o loto. Wa uma na wha sa wa uma na tutongi Yesu le tau. Wha sa o loto mai ei oi. Some of you look at me and have me. Ya lea lava e kupu ki au. Yes, I know. Ngā lava e kupu ya oi. Mea nā reina whai mai ia. Ia e tau tino hina. The more you confess, the more you feed yourself, the more you see the fruits. Why? Because the Bible says e le mau kinga e sesi le atua. Mai ele ulangi o le alava le me to sow. So you start to sow now. If you want to see it, sow it. A whai te mana o te wa ai lu. Right? So se mea lam ai mana o e fua mai le kāloki, ia e tango toto le kāloki. Ai mana o e fua mai le tamato, ia e tango toto le tomato. Po le pateta, e fua mai fua le potato. E te tauona e tango e whai e tusa. E pe a whai te manao iai, e te tauona e tutoina. Au e te manao e moa sau degree, a e te le anu e whai tau se te tusi te musu e ke study. Au o fwoi te manao e whai se pisidisi, e te le manao te sacrifice, te le manao e tutongi le tau. So o se mea lava, principle ea, sowing and reaping. O le upula le tuofa mai, o lailo mutu le tali o mea oma. So sow now the fruits of your lips. For mai te ai I fua o lau mutu. For mai na le whetala inga le atua. So o se mea o te awina iaila upu, e le fo I fua mai, ai manuia. A e fia va aila I manuia o le atua, mea na ala ina fai mai le fai salamo, a o maua lau upu, o te tau tino ina lau upu. Amen. Ai sea, o lai no le fai salama o le ki o le olanga o le upu. Amen. So we e tau tino lai lo fa tua. Ua ousa o loto mai le anga sala, ma le oti. Because that is the truth. O le upu le nā, po le upu o le atua. Amen. Ua umana fa tanuina, to tono lea, Isaia 5:4 lai fai mai ai, Let's confession I don't na Isaia 5:4. I am far from oppression, and fear does not come near me. Amen. It's a good confession. A foi no le mea. Fatu mawina u ile ami otonu, e mamao mau le sawanga o te le fefe, e mamao fo I mana matau, a wa ele fa alata mai le ia te Mesiar ko ngā kaimingi sawanga mamea or tau tinonga nai le upo le tua. The more you talk about it, the more you see it. Amen. E leo I me ko kia, Kevin. Lei ole upo le tuspa ia. Yes,
Yeah, it's in the Bible. So don't worry, more on a lima survival for my. I am born of God, and the evil one does not touch me. No o whanau mai ile atua, mai le tango fo ile o le anga ia te au. Mua le, Ioane lima survival malvado. For mai, o oe le na whanau mai ile atua, for mai le tango le o le anga ia te oe. Tau tino i le upu, alu maka o kingo oi, wa o le tele lea, nisi, se tasi fo i o afo, o tinai Amerika, safso taimi fo i a te au, ino wa wha apopole ina fo i mo me o tala tangata wa watu ia te ia, o lava ino, ia o si tinai, ai waki ngalonga whaka fo i lele, ai ono o tala, ile ilevana, se to lo le tina nei, a whaafonga mai, ai sa maliuri ia le to o lua tina nei, ia o lea lau o sa maliu o pe o le mai fatu na maliu le ia le aingo tina nei wa avea la matulanga fo le ia o la lau ki ngar faku si finge ia o si foi ko finge o lau ki ngalo ia faku ai ono le o tau mafam tulanga ia o vili ya kuisi ia ave akor ko inga susungu ave ofor ko inga susungu ia me umanga ingi ia la ave la o ke ia o sawa o fa spiritual me ai o le sia me o ka ko me ai lo ai ma tu so wa fa poleina a ole upa tu spa ia fa mai a ele pa mai le ole anga ia te tatou tau tino le upo le tu fa mai e tau si ova ia te au ele tango fo i lo ole anga ia te au mua le one lima su malvan amen ala i funu kai au e tau si ova ia te au ele tango fo i le ole anga ia te au e fi warki apolo e mai pelonga as swale me so tau tino le upo le tua o le si tato ale le umo tango e based ma tuatu nunga ia a fion pa ia le tua na tonu ia o le si foi upo ma na ia e pa ia ma le mata ule anga ina iona luma i le alofa I am holy and without blame before him in love. Amen. That's a really o foi upo ia te vatua o foi upo ia whatatau ia te oe lo te mana o ye loa who I am in Christ ya o loa who I am in Christ o ai ya o ya ke riso wa loa o ai o ya ke riso o le manga ye o lau ka kingonga esia e ke ala I foi lunga ke sa vali ke lunga I am the righteousness of God. Amen. Kusa lai kupu vai si mea lai te sa vali ya o ya I am the righteousness of God. O o le Hamilton pe foi mai ka ngaka Kevin o fa pem yeah. So, that's the old given. Kusa pen kupu angafi hey. O pasifo ya angafi I am the righteousness of God. Te loa ona e tau tala ngia le upo le tua. Pe no fai atu. Fo me wa mai le ia tato upu. O la lau e tango to e tala oi. Amen. Amen. E le tau tinonga no whaalongo e this is the story. O te le iai ai sa wha matala se au na le tua. E se tasi o li inga komu whai kuulanga ulaula. Kele kau sanga o komu whai kuulanga ulaula Halo aku rola ia fai rola o ngale tua ia mo sau fai le o ngale tua ke ro ke mo mia so swang au fiu e kau fai le mele ele fiu e kula ka pa ai le fai fiu e fa tu rola o ngale tua okay mata tu nei na e fai le mele so se taimi la va ke kango e fa kau ro sikaleki alo e fa tau ma fa tau tino lo ngutu I am free from smoking I am free fa tu e fa markala la kama ala fa ka lo sikaleki ma ia tu sa polea fai pela utala I am free ya lo ka manga fai okay so se ke mi la ve ulo la ka pa se me fa fo la ka pa ku lo nguku la aula fai pe ula la ka pa ma fai I am free yeah so ole me ala na tu true story fa va yaso to ya lule au na le tu ya la unga I la kunga ia la unga tu ka mo e mela ka mo hey guess what and that's all there for me yeah I am free fa ko si fam kala ngala me for me yeah ho le sia so ngala fai ano wa ko la ko la usikaleki for me wa pe wa le ai masi there's no interest what it to yese ngala la ke usikaleki tilo ia ka ilo e ka ula wa kere ula po le ar ko inga ngau ki fie ula wa uska ka ma ko I fiu e ka fie ula ai fa markala ko male o tau tala ile ke mi ula sika le ki tonu wa yaso alo wa ve kwa wa le mangongi se ula wa le ke o ko ile fie ula he is free
Why? Because upa tu spa ia, ele leo o mala lau whaiva. Yeah. So now, a whaiwa e whiu e kau mawhai. Se mea tu waile mea se vai vainga o ia te oe, po lea lava se, speak life. Tau tala i le ola. Tau tala i le ola, tau tala i le whiunga pa ia le tua sea, o le upa tu spa ia, ele liu a koa e lo whaiva lea. Ne mea u i eilo tātou. Tau tala la whiunga pa ia le tua, guys. O nora tātou taimi. O lea lau tango e vatu uma tātou. Whawhingo fie mo uko. Lea lau tango e vatu uma tātou confession ia o le who I am in Christ. O lea lau tango tu watu i lungo o le tātou page. Ia kanga leo o e kopi. Si i whai kasi fo i sau ngā ruenga. Whai kasi fo i sau ngā ruenga iai. So I'm trying to find a way. Le lau kanga kuaku umai lunga i le tātou. Ina i mawhai ona fisaswani ate oi. O nisi o foi upor tu spa ia popolo misi tātou matai. O le lea le whaingo o si tātou o ongo le whaima practice. Kanga o practice mai ia i tātou whai upu. Tau tino le upu le atua. Ia i lungo lo wola molo so i fua. Ia le la utango e posta kui lalo e afo i tua tu tātou. Ina ia mawhai ona e wa aifo ia. Ia. Pea ngai lo waku umar format ta ole. Ia, se umo kanga koe si kasi e kako. Matu watu lunga tātou afo. Le tātou tau tinonga. Ina ia mawhai ona whaingo fie mo tātou umalawa. Yes, I think nei ai lo longa na manino le atu ya umano te tango te fai atu e nga mo oi e nga mo lo ainga tango fai mo lo ainga fai mo ya po le lava ia tu langa ni tango tau tino ia e lopo ai ia o mai vai asolea o laku sa vai asolea kwa ka ku fia lava ka kala le upole atu ono ile tato manu malo. Amen. O la talo fo ile atu ia tupu le upole atu mo lo yo to ola mo soifua o le oloa taua. E mo le upo le atua, matala tāvita, ua o poto i whaia onga na o wā onga ai, ono o lau upu. Kalanga ka vika. Mai ka vika o whaia onga i ngā onga i ka vika, i pe ngā lue universike i ngā i Harvard. Mai kala ka vika, ua o poto atu i whaia onga na o wā onga ai, ono lau upu. Te iloa ai kango skaki le upu ale atua, kusa lava pe o le ala au whai PhD la iai, e ke poko kuai. Ai sea, pea e tangoia, e whaile upu ale atua. Man, tau tala who you are in Christ, confess le upu ale atua, yone eva, ai fuila i o le fua le upu ale atua. Ia wha malosia oi, tau tala i le upu ale atua, ia wha malosia oi le upu ale atua, ina ia mawhai ona maua e oe le a fo ino le mea. Le ngata le manuia le malo longo lo manganga, maua le oli. Ai maua i fo i le ola e wha vau. Ei man, wha manuia le atua nea fiafi, i so tātou ahinga fia lava se meo e mafuta mai ai, o le tātou a onga le nāre nea so wharaile, le nea stofi, tau mawhai e tau tala le fionga pa ia le atua. Ai le lau tātou a mata le fi, tau tino mua lava le upo le atua, speak, i le upo le atua e whaata tau ia te, oi e lopo ai, oi a ke riso, ia nau tu atu tātou mau i lunga, ia e te alu e te su e ai, i whai kasisa ui ngā ruenga. Hey man, whamanuia le tua ia te outou, man, I love you guys, te alofa tele mo outou, i whamanuia le tua ia te outou, ma ngā ruenga ma whiau newa yaso, tātou toi wheloa i le aso, la sa, wheloa i tātou toi wheloa i le alofa mleanga leo le tua, ma te mnei, ia, te whai tātou talu le tua mātou ta mawha aftai lau upu, na e wa im whaatonu ia te i mātou, i o mātou i loa lau a fionga e me se foi upu lo mātou tau tala hai, i o mātou loa tau tala i lau a fionga ta mā, a wa a mātou tau tala iau upu, o au a ngelu wa umona e tofia, o ila tau nei wa uma foi ona e whailoa mai, e whaatau no wina ta mā,
tele lava ua fionga tamā o se onga le leilea mataua mo I mātou te iloa. O loo iai fuafuanga mau promisi mo I mātou. O loo I laua fionga. Ai aono mātou tau tala ai. Ina ia mawhai ona e whaatau nuu ia ua fionga I o mātou wola masoifua. Whaamanuia mai o e tamā ia te I mātou lau whanau o e whaafonga mwhanongolongo. Ia ho o lātou loto whaamanuia ia te lātou. Whaafoi le vi inga I la ua fio. Ono suwafo o Yesu Keriso o le mavala aua tuai nei. Amene ma amene. Amen. Vi ia le atua. O tātou blokalamena ne fiafi whawhetai tele mole. O fwele avano e whaavano ine te mafuta mai ai so se tafo nisi o tau I Amerika I te Europe ar ke mi ngaua te ale lua nisi o tu o langi ma po fia lavon beo e mafuta mai ai. Whaamanuia le atu e whainga malolongo ne fiafa ta sifu manei New Zealand au kilani Samoa alofa tele mo oio Kevin Ruiva nei tātou toi whailo hai ono Yesu amene ma mene. Ia ai tau alunga tu luala ia le tātou prokalame ile pese vave le anga low step kasi kua. Ia koe pā mai singa au te patasi fo I lumo o le tua. Amen.